Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Bugün Dyson AM cihazınızın bakımını nasıl yapacağınızı öğreneceğiz. İlk adım, gerekli aletleri toplamaktır. İşte ihtiyacınız olanlar, bir Phillips tornavida, yumuşak bir bez ve bir fırça. Bu aletler, cihazınızı hem dıştan hem de içten temizlemenize yardımcı olacaktır. İlk olarak, cihazın fişini çekin. Güvenliğiniz için bu adım çok önemlidir. Ardından, üst kapağı açmak için tornavidanızı kullanın. Üst kapağı dikkatli bir şekilde çıkarın, bu, iç parçaları temizleme işlemi için gerekli. Şimdi, iç kısımları temizlemeye başlayalım. Yumuşak bez ve fırçayı kullanarak, toz ve kir birikintilerini nazikçe temizleyin. Bu işlem, cihazın performansını artırır. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Üst kapağı tekrar yerine takmadan önce, cihazın iç kısmının tamamen kuru olduğundan emin olun. Elektriksel bileşenlerin zarar görmesini önler. Şimdi, alt kısmı temizlemeye geçelim. Alt kapağı açmak için uygun tornavidayı kullanın. Alt kısımda, fan ve motorun bulunduğu bölgeyi göreceksiniz. Burada da toz ve pislik birikintilerini temizleyin. Bu işlem, cihazın verimliliğini artıracak ve ömrünü uzatacaktır. Cihazınızı temizlerken, herhangi bir parçada hasar görüp görmediğini kontrol edin. Eğer bir sorun fark ederseniz, zorunluluk olmadan profesyonel teşhis hizmetimizden yararlanabilirsiniz. Bu sorunları erken tespit etmenize yardımcı olur. Temizlik işlemi tamamlandıktan sonra, alt ve üst kapakları dikkatlice yerine takın. Her iki kapağın da sağlam bir şekilde kapandığından emin olun. Bu cihazın güvenli bir şekilde çalışmasını sağlar. Son olarak, cihazınızı tekrar fişe takın ve çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Eğer cihazınız düzgün çalışıyorsa, bakım işleminiz başarılı oldu demektir. Eğer herhangi bir sorun yaşıyorsanız, telefon yok, seyahat yok kolaylığında hizmetimizle iletişime geçebilirsiniz. Bakım işlemini tamamladığınız için teşekkür ederiz. Unutmayın, tamir öncesi fiyat teklifi alarak herhangi bir sorun için önceden bilgi sahibi olabilirsiniz. Cihazınızın performansını artırmak ve uzun ömürlü olmasını sağlamak için düzenli bakım şarttır. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.